lecture. So ndikupoti tikuphunzira zambiri anamba za tchimo aputa za lamulo ndikupoti mumvetsetsa za lamulo pomaliza tsiku la lero. Mu nthawi ino tiyeni tilandireni abusa a Samuel Kim amene akubwera kudzatipatsa Bible lecture ya tsiku la lero. Good afternoon, everyone. Yes, I hope that you're enjoying your time in IOF Academy. Today, let us first read one scripture from the Bible. Book of Galatians, chapter 3. Galatians chapter 3, let's see from verse 10. Galatia chapter 3 tiona uyambira verse 10. Everyone, let's read all verse 10 all together. Verse 10. Okay, ready? Begin. For as many as are of the works of the law are under the curse. For it is written, cursed is everyone who does not continue in all things which are written in the book of the law to do them. Pakuti onse amene atama ntchito za lamulo liwakhalira temberero. Pakuti kwalembedwa wotemberedwa aliyense wosakhala mzonse zolembedwa m'buku la chilamulo kuzichita izi. Verse 11. Verse 11. But that no one is justified by the law in the sight of God is evident, for the just shall live by faith. Ndipo chidziwikatu kuti palibe munthu ayesedwa olungama ndi lamulo pamaso pa Mulungu, pakuti olungama adzakhala ndi moyo ndi chikhulupiriro. Verse 12. 12. Yet the law is not of faith, but the man who does them shall live by them. Koma chilamulo sichokera ku chikhulupiriro, koma wakuzichita izi adzakhala ndi moyo ndi izi. Verse 13. 13. Let's read all together again. Tuwerenge tonse limodzi. Okay, ready? Begin. Christ has redeemed us from the curse of the law, having become a curse for us. For it is written, cursed is everyone who hangs on a tree. Khristu anatombola ku temberero la chilamulo, atakhala temberero m'malo mwathu, pakuti kwalembedwa wotemberedwa aliyense opachikidwa pa mtengo. Yes, up to there we have read. Fika pamenepo ndiye titawerenga. Once again, good afternoon, everyone. Kachikena mwasola bwanji nonse. Let's go back to verse 10 here. Ndiye tioneka pa verse 10 apapa. Last week I told you that no one is justified by the law. Ndiye wiki yapita ndinakuwuzani kuti palibe amene amakhala olungama kudzera mlamulo. Now, everyone, ndiye wina aliyense. Today, what is the problem? Lero lino vuto limene lilipo. Remember, we have always been saying that Satan made Adam and Eve to eat the fruit called what? Ndeno lero lino danena kuti Adamu ndi Hava anadya chipatso chimene chili chotchedwa chani? That fruit was called what? Chimatchedwa kuti chani chipatsochi? Knowledge of good and evil. Chidziwitso cha zabwino ndi zoyipa. Now, everyone, this knowledge ndi chidziwitso ichichi makes us to think that we can do good. chimatipangitsa ife kuganiza kuti tikhoza kupanga zabwino. That is why today, Nchifukwa lero lino what people rely upon, chimene anthu akudalira kwambiri, people don't look carefully inside the Bible to understand the Word of God. ndi anthu sayang'ana mosamala kuti aonetsetse malemba a Mulungu. People are just busy Anthu angotanganidwa thinking that I can be good. kuganiza kuti ndikhoza kupanga zabwino, I can keep the commandments. ndikhoza kusunga malamulo. If I try to pray hard, please God, I can please God. Ndikesera kusunga malamulo pemphera kwambiri ndikhoza kusangalatsa Mulungu. That is how many people think these days. Apapa ndi mmene anthu ambiri akuganizira m'masiku But ano. let me clearly tell you, Ndene mafuna koma ndikuwuzeni mwachindunji. this morning we also had church here, church service. Ndi lero lino mauno ndinalinso ndi service. I'm sure that many of you also went to church this morning. Ndikhupa ambiriso mwa inu munapita ku chalichi lero lino. But anyway, because you went to church, Koma wina aliyense osati chifukwa munapita ku chalichi.
it does not mean that you are believing in God and you are worshiping God. sizotanthauza kuti mmakhulupirira mulungu ndi kuti mumpembedza mulungu. Understand? Mumvetsetsa? For example, if you go to see a doctor, Ndi mwachitsanzo mukapita kukaona dokotala. let's say the doctor has prescribed you to a medicine. Ndi tiyelekeze dokotala akuzani kuti mumwe mankhwala. But no matter how much you eat the medicine, it did not help you to improve your health. Koma nomwe osatengera kuti mumwe mankhwala aja bwanji imapeza kuti simuchirabe. What is the problem? Ndi tinene kuti vuto ndi chani menepo? The prescription which the doctor has given is not effective. Zimene zitanthauza kuti mankhwala amene akupatsaniwa dokotala ndi kuti sake. Is that right? Sichoncho. Then what you need to do is that you need to go and see the doctor so that he can prescribe to another different type of medicine. Ndi chimene chimafunikira nkuti mupitenso kwa dokotala uja akakuwuzeni kuti akupatseni mankhwala osiyana. Likewise, everyone, today, many people go to church, pray, worship God. Ndelo linonso anthu ambiri akupita ku chalichi kumpembedza mulungu. But what God wants to see is not how much you go to church, you pray, you worship God. This does not evaluate your faith. Ndi koma mulungu zimene afuna aone sikuti kuti mupita ku chalichi mupemphera kwambiri izizi si zimene zikupanga chikhulupiriro chanu. In fact, this act, going to church, worshiping God, Bible says like this. Ndi izi zimene zikuchitika kupita ku chalichi ndi zina zotero Bible kunena kuti The Bible says, not everyone who says to me, Lord, Lord, will enter into kingdom of heaven. Bible kunena kuti siyense onena ambuye ambuye amene akalowe ku ufumu wakumwamba. Understand? Mumvetsetsa? Yes, in Matthew chapter 7 verse 21 says like that. Not everyone who says to me, Lord, Lord, will enter into heaven. Matthew 7:21 amanena choncho kunena kuti siyense onena ambuye ambuye amene akalowe kumwamba. Everyone, just because you go to church and praise and worship God, it does not mean that you're a believer, that you can go to heaven. Ndi osangotenga kuti mapita ku chalichi mmapemphera sizotanthauza kuti ndinokhulupirira kuti mmakalowa kumwamba. Problem is in Malawi, 80% is Christian country. Ndi vuto la ku Malawi 80% ya anthu ndi akhristu. That's why whenever I say that although you pray, although you try to keep the commandments, this cannot take you to heaven, many people don't believe. Ndi nchifukwa chake nkamafotokoza kuti sizitanthauza kuti mapita ku chalichi kapena mmapemphera ndi mukalowa kumwamba anthu ambiri sakhulupirira. Because the culture, the environment, the overall mood of Malawi, people just go to church and 80% of the population goes to church, believe like that. Ndi chimwe chikhalidwe ku Malawi mmene kulili kuno ku Malawi anthu ambiri amapita ku chalichi amangokhulupirira mwachoncho. That's why, because everybody else is doing that, people don't think that this can be wrong. Ndi chifukwa anthu ambiri akupanga zimenezo palibe amene amaganizira kuti akhoza kukhala lakwitsa. But yet, one by one, if you meet individually, Koma munati mukumana ndi mmodzi ndi mmodzi if you ask the question, mukafunsafunso are you saved? kuti ndinu opulumutsidwa? Yes, Pastor, I believe in Jesus Christ as my personal Savior. Abusa ndimakhulupirira Yesu Khristu ngati mbuye Do ndi you mpulumutsi have wanga. sin? Ndi uli ndi tchimo? Yes, Pastor, who does not have sin? Uli ndi tchimo ndani alibe tchimo? If you have not become free from sin, Koma ngati sunamasuke ku tchimo, which means if you are saying that you're still a sinner, ngati zotanthauza kuti ngati uli udakalibe uchimo, then everyone, you are not a born-again Christian. ndi iweyonso badwanso matsopano. True meaning of being born-again Christian Tanthauzo lenileni lokubadwanso matsopano means that you have become free from your sins. ndiko tanthauzo kuti iwe wamasuka ku tchimo. You have washed away your sins inside your heart. Watsuka tchimo lako mu mtima mwako. Do you understand? Mumvetsetsa? Which means as you're still a sinner, Zimene zotanthauza kuti udakali wochimwabe. what is this? You go to church, you pray, you worship God. Ndi zimene nchanu upita chalichi upembedza Mulungu. We don't call that faith. Ichi sitichitchula chikhulupiriro. Bible calls that zeal for God. Bible limatchula kuno kuti kufuna chabe kwa Mulungu. What is that called? Chimene chimatchulidwa chani? Zeal. Kufuna chabe. So you see, many people have zeal in Malawi, Ndi mukhozoona kuti anthu ambiri ali ndi kufuna chabe ku Malawi. but not faith. Osati chikhulupiriro. Let's see here, Romans chapter 10 verse 2. Ndi tione Aroma chapter 10 verse yake 2. Romans chapter 10 verse 2. Aroma 10 verse yake 2. Everyone, let's see here. Let's Let's read read all all together. Tuelenge tonse limodzi. Ready? Mwakonseka? Begin. For I bear them witness
that they have a zeal for God, but not according to knowledge. pakuti ndiwachitire iwo umboni kuti ali achangu kwa mulungu koma si kwa monga mwa chidziwitso. The Bible says they have a zeal for God. Akuti ali ndi changu cha pa mulungu. They have a zeal. Ali ndi changu. Verse 3. Ndi verse yachitatu. Let's read all together once again. Tuwerenge tonse limodzi pamodzi. Ready? Begin. For they, being ignorant of God's righteousness and seeking to establish their own righteousness, have not submitted to the righteousness of God. Pakuti pakusadziwa chilungamo cha mulungu ndipo pofuna kukhazikitsa chilungamo cha iwo okha, iwo sanagonja ku chilungamo cha mulungu. Now let me explain to you what is zeal. Ndikufotokozeni kuti changu ndi chani. You are ignorant about God's righteousness. Ndikusadziwa kwanu pa chilungamo cha mulungu. If you ask people, mukafunsa how can you become free from sin? ino mungamasuke bwanji kuchimo. Most people nowadays they say like this, oh pastor, I know the will of God. Ndina anthu ambiri amatero andimadziwa chifuniro cha mulungu. What is the will of God? Ndi chifuniro cha mulungu nchani? Our will of God is to keep the commandments. Chifuniro cha mulungu ndi kusunga malamulo a mulungu. You understand? Mumvetsetsa? Do you understand? Mumvetsetsa? That's how majority of people, Christians, just say. Ndimene anthu ambiri a Khristu amanenera. Going church, praying, praising God, worshiping God, keeping the commandments. Kupembedza, kupemphera, kusunga malamulo. Everyone, but why people speak like that? Chifukwa chani anthu amayankhula mwachonchi? They might think that is the answer. Akhoza maganiza ngati ndi yankho. But that is being ignorant about God's righteousness. Koma uku ndikusadziwa pa chilungamo cha mulungu. If you think that you can pray for forgiveness, Ngati muona kuti mukhoza kupemphera chifukwa chikhululuko. if you think that you can keep the commandments to become righteous, Ngati muona kuti mukhoza kusunga malamulo kukhala if you think that confession can make you righteous, ngati muona ngati kuti ulapa being mukhoza baptized can make you righteous, kubatizira kumasulani. that's all being ignorant about true God's righteousness. Kumeneku ndiko kukhala osadziwa pa chilungamo cha mulungu. Every Bible says, Bible limati, wage of sin is what? Bible limati kuti mphotho ya uchimo ndi chani? Death. Ndi imfa. Nowhere in the Bible says wage of sin is 1 hour of prayer. Nde mu Bible sananena kuti mphotho ya uchimo ndi ola limodzi la mapemphero. Nowhere in the Bible says the wage of sin is keeping commandments. Palibe pamene ananena kuti mphotho ya uchimo ndi kusunga malamulo. Do you understand? Mumvetsetsa? Everyone, if that was the wage, God would only emphasize us in keeping the commandments. Adakhala kuti malipiro ake ndi ameneyo ndi kuti mulungu adakatsindika kwambiri pa kusunga malamulo. But if you read the Bible carefully where we read today, Koma mukawerenga Bible mosamalitsa pamene tawerenga leloli. Bible says anyone who is under the law is what? Ati wina aliyense amene ali pansi pa lamulo ndi otani? Is blessed or is cursed? Ndi odalitsika kapena ndi otembereredwa. It's what? Ndi otani? Anyone who is under the law is what? Wina aliyense ali pansi pa lamulo ndi otani? Cursed. Ndi otembereredwa. Bible says you are cursed. Bible limanena kuti ndi otembereredwa. Let's go back to Galatians chapter 3 verse 10. Tibwererenso kwa Galatiya chapter 3 verse 10. Bible says anyone who is under the law is cursed. Bible limanena kuti wina aliyense amene ali pansi pa lamulo ndi Now, otembereredwa. there's a reason why Bible say it's a curse. Pali chifukwa chimene manena Bible lone kuti ndi If you otembereredwa. look carefully here, Mukaona mosamala apopo. cursed from the third line, Nde uyambira pa nzelo wachitatu. cursed is everyone Otembereredwa aliyense who does not continue in all things are written in the book of the law. osakhala mzonse zolembedwa m'buku la chilamulo. Now, here's something we need to clarify. Nde pali china chofuna tifotokozane bwino apo. What Bible is saying, Chimene Bible likunena, if you think that you can keep the commandments, ngati uganiza kuti ukhoza kusunga malamulo, there is a condition that you must follow. pali chimene mufunika mutsatire. If you want to become justified, righteous by keeping the commandments, Ngati mufuna mukhala olungamitsidwa kudzera m'malamulo, from the day you are born kuchoka pa tsiku limene mudabadwa until the day you die, kufika na tsiku limene mudzafe, you have to keep
all the commandments mufune muzisunga malamulo and not onse even breaking one of them. osaphwanyapo ngakhale limodzi mwa ilo. Do you understand? Mumvetsetsa? Do you understand, everyone? Mumvetsetsa wina aliyense? Do you understand? Mumvetsetsa? This is the requirement of the law. Requirement. Ichi chimene malamulo amafunikira. Now, people are just thinking about, we should keep the law, we should keep the command. People only think about that. Ndi anthu amangoganiza ati sunga malamulo amangoganiza za chimene chichi. Why? Chifukwa chani? You are soaked in your zeal. Inuyo ndikuti mwamizidwa mukufuna kwanu. Your heart is just soaked in so much zeal, thinking that you can please God, you can pray, you can worship God. You are soaked in your own self-righteousness. Inuyo makhalu mwangomizidwa mukufuna kwanu, changu chanu nekuti muzipemphera, muzipita chalichi, mwamizidwa muchilungamo chanu chokha. Especially religious countries, Mamaka maiko achipembedzo. where majority of people is like Christianity Mamaka kumene anthu ambiri ndi akhristu. or Catholic or whichever religion it is. When the majority of people is in that religion, Kaya ndi ochuluka ndi akatolika mmene angakhalire kumene koko chipembedzo chawo. people are soaked in that religion so much. Ndi anthu amakhazikika kwambiri mu chipembedzo chimenecho People kwambiri. think that they are able to keep the law. Anthu amaona ngati ali kuthekera kosunga lamulo. But everyone, Jesus Christ came to this world Koma wina aliyense Yesu anabwera pa dziko linoli. and he gave his standards of what is meaning of keeping the law. Ndi anapereka tanthauzo la kusunga lamulo nchani. Do you know what is the standards? Mudze unoti chofunika nchani? You need to know the requirement and the standards of the law. Mufuna mudziwe chimene malamulo amafuna ndi zofunikira za lamulo. Requirement is keeping all the law from the day you were born until you die without breaking one. Chofunikira kuti musunge malamulo choka pa tsiku lobadwa mpaka na lomwalira. Is that right? Si choncho? What is then the standard of the law? Ndi chimene malamulo amachita nchani. Jesus said, if you look at a woman to lust, Akuna kuti mukango umsilira munthu mzimayi. what did Jesus say? Yesu amati chani? You have already committed adultery. Ati mwachita naye kale chigololo. Our gentlemen here, Ndi azibambo athu. is there anyone who have never had a lustful thought? Pali amene sanakhale ndi chilakolako cha mkazi? Anyone who did not have a lustful thought? In Amene your life? sanasilireko nkunkhumba? Our ladies, why are you looking around? Ndi azimayi bwanji muyang'anang'ana. Same for you. Chimodzimodzi inunso. Our ladies, is there anyone who did not have ever had a lustful thought? Ndi pali mzimayi amene sanakhaleko ndi chilakolako chonkhumba mamuna? Did you have lustful thought? Iwe sunakhala nachoko? Yes. You look like someone who is very kind and gentle. You had lustful thoughts? Iwe one ngati munthu wabwino kwambiri wachilungamo. Uli nachonso? What did the Bible say? Ndi Bible kuti chani? You have already committed Iwe watha kuchita naye kale cha? adultery. Chigololo. This is what we call the standard of keeping the law. Ichi ndiye timati chofunikira pakusunga malamulo. Now, one more. Jesus said, if anyone curse at his brother, Ndi chinanso Yesu Khristu amene kuti ngati wina atemberera m'bale wake. what did Jesus say? Ati Yesu anati kuti chani? You have already committed Ati iwe watha kuchita naye kale? murder. Wamupha kale munthuyo. One time, it's a true story, not me, but there was another pastor in Korea. Ndi pali nkhani imene liyenieni ya busa wina kukoleya. One sister in the church brought her father to church saying that, Pastor, my father always said he does not commit sin at all. Mchemwali wa mlongo wina adabweretsa bambo ake one kuti bambo amane kuti sanachimweko kuyambira pachiyambi. My father says he never commits sin. Abambo anga amane kuti sanachimweko. So please, how can I preach gospel to him? He's not a sinner. He Yeah. never sins, he says. Ndiye ndingalalike bwanji uthenga kwa iye ane kuti sanachimweko. So the pastor and the sister's father sat down together, facing face to each other. Ndeno abusa ndi mchemwali mbamboyo adakhala limodzi. Oh, sir, you have never sinned in your life? Ndeno achimwene kuti simunachimweke mmoyo mwanu? No, why commit sin? Aya nkachimwe chifukwa chani? Even though we do good things, we cannot do every good thing in this world. Why waste time committing sin? Ndeno sitingakwanitsa kuchita zonse koma ndikataya nthawi nkuchimwa chifukwa chani? You have never hated anyone? Iwe sunadaneko ndi munthu wina aliyense? No, why would I hate someone? Ndikadana ndi munthu chifukwa chani? So this pastor asked the question. Ndi mbusa anafunsafunso. If I were to slap you for no reason, Ndi ngati ndingakhala kuti ndikumenyeni inuyo.
then you will not get angry? iwe sukwiya No. haya singakwiya Then can I slap you? nde ndikhoza kumenyana baba Because you say you don't get angry. chifukwa kuti sukwiya So this old man thought, would this pastor really slap me on the face? ndekulu adaganiza kuti mbusa amene angakwanisa ndikupambama So this pastor went. ndena mbusa uja anali kulumula Everyone, wina aliyense you think that you will never get angry? muona ngati kuti simungakwiye Who is there who never got angry or cursed at anyone? ndani amene sanakwiyeko kapena kumtemberera wina wake With this standard, sorry to say, brothers, no, everyone. With this standard, here, me, Pastor Kim, I have committed a lot of murder in my life. ndichofunikira cha malamulo chimene chichineyo ndiye ndachimwa kwambiri moyo mwanga Understand? mumvetsetsa Do you understand? mumvetsetsa Everyone, with these standards, ndichofunikira ichichi from the day you're born until you die, Kuti never uchoka breaking the law. kuti uchoka pa tsiku lobadwa mpaka lomwe lilo sachimweko Now, this law that you think can bring salvation to you, lamulo lili limene mmaona kuti likhoza kubweretsa chipulumutso kwa inu yes, if you fully, 100% keep all of them, it can bring salvation to you. mutakhala mwasunga bwinobwino onse But the ikhoza kubweretsa problem chipulumutso. is, koma vuto ndirakuti once you break them, ukangophwanya once you break a law, ukangophwanya lamulo Bible says, now this law will convict you as a sinner. ndi lamuloli lidzakutsutsani ngati ochimwa And this law will bring you down into death. ndi lamulo limene lidzakutsitsani pansi mpaka It will kuimfa bound you in curse. ndi lidzakumangani mu temberero So don't look at only the front side of the law. Look in the back side of the law. ndi musangoona koyambirira kwa lamuloli koma muonenso kuseri kwakeko Law can only give blessings to you if you fully, 100% keep with all the standards and requirements from God. lamulo likhoza kupatsani madalitso ngati ino mungalitsate bwinobwino molingana ndi mmene mulungu amafunira There was a time a woman who was caught in the act of adultery. padali nthawi imene mzimayi adagwidwa akuchita chigololo Since she was caught in the very act, such woman in Israel law, they have to be stoned to death. ndeno monga mzimayi ogwidwa mchigololo ku israeli amayenera aphedwe Now, who caught this woman? ndi adamugwira mzimayi ndani Yes, that famous Pharisees, scribes, the Ale- law keepers, the law teachers are the ones who captured this woman. alembi afarisi osunga malamulo ndi amene adamugwira mzimayi amene Now they brought this woman and put her in front of Jesus, ndi anamutenga mzimayi nkukamuyika kutsogolo kwa yesu and they asked Jesus, ndi nkumufunsa "Teacher, mphunzitsi law of Moses say lamulo la mose limati such woman mzimayi ngati uyuyu who is caught amene wagwidwa in the act of adultery, akuchita chigololocho law of Moses say that we should stone her to death. lamulo la mose linene kuti tingende mpaka na imfa Did not God give us the law? ndiye mulungu kodi sanatipatse lamulo You said that your father is God and you have come from him. inuyo mukunena kuti munachoka kumwamba kwa atate ake omwewo Then you have to respect the law, isn't it? ndiye inuyo mufune mulemekezera lamulo si choncho So now tell us, ndiye tiuze should we stone this woman or not? tingende kapena ayi Suddenly Jesus said, ndi musadziwika bwino yesu anati among you, mwa inuyo he who is without sin. iye amene alibe tchimo In other words, one who never commits sin. munjira ina amene sanachimweko Go ahead, throw the stone at her. pitirizani mumponye miyala amene Was there anyone who threw the stone at this woman? pali wina amene adapezeka mugenda mwana zimayi What does that mean? zitonthoza cha Why they did not throw? nchifukwa yani sanamgende muyala When they were about to throw, pamene amafuna azizimgenda can I say that I have never committed sin myself? ndikhozone kuti ine sinachimweko pa ine ndekha This word, it holds their heart down. ndeno mawu awo anatsitsa mitima yawo Among pansi you, he who is without sin, iye amene alibe tchimo cast a stone. angende mwala Now, one by one, The from the modern oldest demons. to the youngest, kuchokera pa wakulu mpaka na wang'ono they dropped the stone. amatsitsa miyala yawo They utali walked away. kenako nkumachokapo What does that mean? zimene zitonthoza chani Even the Pharisees, scribes who act like they are good,
who are born as Israelites, who are Jews, who are teachers, who are law keepers, alembi ndi afarisi amene amakhangala abwino amene anabadwira ku Igupto ngati Yuda, when Jesus asked this question, among you who is without sin, Yesu atafunsafunsa imene kuti amene alibe tchimo mwa inuyo, they could not deny the fact that they also at one point have sin in their life. ndeno sanakakananso chilungamo ichi kuti pa nthawi ina yake anachimwa konso. Now last week I told you, Ndeno nakufotokozerani, us just by living outside of Israel, ife pakungokhala kunja kwa Israeli we are breaking how many laws each day? tiuphwanya malamulo angati pa tsiku? 26 laws, 26 malamulo, right? si choncho? Everyone, then you have all failed. Nde unosenu ndetu ndinolephera. But yet, Komabe you don't have faith, mulibe chikhulupiriro, but you have a zeal for God. inuyo muli ndi kufuna changu chabe. And you're saying, no, I'm going to try to keep them. I'm going to still try. Wouldn't God acknowledge me? Ndiye muyesetsabe hayi ndiyesetsa kuti ine mulungu kuti sangandione. Here, Galatians chapter 3 verse 10 saying, Nde apa Galatiya 3 verse 10 ikuti, for as many as are of the works of the law are under the what? pakuti onse amene atama ntchito za lamulo ali pa liwakhalira chani? Is under the what? Liwakhalira chani? Curse. Temberero. If you are under the law, Ngati inu muli pansi pa lamulo, you are cursed. ndinu otembereredwa. Do you understand? Mumvetsetsa? Do you understand? Mumvetsetsa? So people, they don't even understand why God gave law. They just blindly think, oh, we have to keep. Anthu posamvetsetsa kuti nchifukwa yani mulungu anabweretsa lamulo amangothamanga basi ati tisunge. Everyone, but let's look at the next verse. Ndiye tiye ndione vesi lotsatira. Let's go a little bit more into detail. Tipite mwachindunji. Bible says, but that no one is justified by the law in the sight of God is evident. Ndipo chidziwikatu pamaso pa mulungu kuti palibe munthu ayesedwa olungama ndi lamulo pamaso pa mulungu. It is clear, it is proven that Ndizo- no one will be justified in the sight of God by the deeds of the law. Zinatsimikiza kale ndipo nzomveka bwino kuti palibe amene adzakhala olungama pamaso pa mulungu kudzera mu When you lamulo. first came to this Bible lecture time, I asked few people, what do you think is the meaning of salvation? Ndipo koma pamene mabwera kuyambirira ndiye kuti ntafunsa anthu kuti mumvetsa Some bwanji people say, chikhulupiriro. confessing. Ndiye anthu amati akulapa. Some people say, pray for forgiveness. Ena amati akupemphera Some chikhulupiriro. people say, keeping the commandments. Ena ati akusunga malamulo. Everyone, does Bible say that some people can be saved by keeping the law? Ndiye Bible kodi lune kuti anthu ena adzapulumuka pakusunga malamulo anthu ena? Bible says no one Bible lune kuti palibe. No one is justified by the deeds of the law. Palibe amene adzayesedwa olungama ndi ntchito za lamulo. And this is evident, it is clear. Iwu ndi umboni ndipo nzotsimikizika. Because God does not look at the zeals of the people. Chifukwa mulungu saona changu cha wanthu. Pastor, but I don't try. Okay, fine, I understand. I'll not try to keep the command, but I'll pray hard. Wouldn't God accept me then? Ayi ndiye ndamvetsetsa sinzisunga malamulo koma ndidzapemphera kwambiri. Kodi mulungu sadzandimva? That is also a zeal. Chimene chonso ndi changu chabe. You praying hard, that is a zeal. Inu kupemphera molimbikira changu. If I confess my sin, Ndikalapa machimo that anga. is also zeal. Chimene chonso ndi changu chabe. Anything that comes out from you is a zeal. Chine chonse chimene chimachoka mwa inuyo ndi changu chabe. Do you understand? Mumvetsetsa? Do you understand? Mumvetsetsa? Now, here, verse 11, once again. Ndiye vesi 11 ikuchikenanso. Bible says the last line, for the just shall live by what? Vesi yomaliza ino kuti pakuti olungama adzakhala ndi moyo ndi chani? Faith. Ndi chikhulupiriro. Bible says it's not a zeal you need. Ndeno Bible ino kuti What sikufuna you kumene need is mufuna. faith. Ino chimene mufunikira ndi chikhulupiriro. Everyone, how does faith come? Ndeno chikhulupiriro chimabwera bwanji wina aliyense? Praying hard, Kupemphera kwambiri, confessing. kulapa. Bible says faith comes by what? Bible ino kuti chikhulupiriro chimadza ndi chani? Hearing. Ndi kumva. Hearing the Kumva word mbiri of God. mawu a mulungu. Amen. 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 Now, you need to distinguish what is a zeal for God and what is faith. Mwene mudziwe kusiyanitsa pakati pa changu cha inu ndi chilungamo cha mulungu. Before you came here, you were filled with only zeals in your life. Musanabwere kuno kwinu munadzaza ndi changu chanu chabe. I'm worried now. Somebody people might raise their hand and say, Pastor, I have faith.
ndiopa kuti wina akakweza dzanja kuti ine ndili ndi chikhulupiriro. What is faith? Chikhulupiriro chani? Keeping the commandments. Akusunga malamulo. That's why we'll read next verse. Ndiye chifukwa tifune tiwerenge verse yotsatira. Next verse, verse 12. Verse yake 12. Let's read all together. Ready? Tiwerenge limodzi. Just the first line. Ready? Begin. Yet the law is not of faith. Koma chilamulo sichokera ku chikhulupiriro. Law is not what? Lamulo sichokera kucha? Law is not of faith, Bible says. Lamulo sichokera ku chikhulupiriro, Bible likutero. Pastor, I have faith. Busa ndi chikhulupiriro. I can keep the commandments. Ndikozo sunga malamulo. Bible clearly says Bible likunena bwino kuti keeping the law is not faith. kusunga malamulo si chikhulupiriro. Do you understand? Mumvetsetsa? Do you understand, everyone? Wina aliyense mumvetsetsa? So you trying to keep the law, is that faith? Ino kuyesera kusunga malamulo chimene chikhulupiriro? You trying to keep the law, praying hard, worship God, is that faith? Ino kuyesera kupemphera kwambiri kusunga malamulo chimene ndi chikhulupiriro? Everyone, we call that zeal once again. Chimene chimachitchula kuti changu. You might have a zeal for God, Imukhoza kukhala ndi changu chabe pa Mulungu. but zeal does not make you to go to heaven. Koma changu sichikupangitsani kuti mukalowe Everyone, what you kumwamba. need is faith. Chimene mafunikira ndi chikhulupiriro. Do you understand? Mumvetsetsa? What you need is faith, not a zeal. Chimene mufunikira ndi chikhulupiriro osati changu. But why is it so difficult to preach to people? Koma chili chovuta kuti ulalikira kwa anthu chani? They don't understand between the zeal and faith. Sasiyanitsa pakati pa changu chawo ndi chikhulupiriro. Just going to church, Amangopita chalichi, praying hard, kupemphera kwambiri, worshiping God, kupembedza Mulungu, confessing our sins, kulapa keeping machimo the awo, commandments. kusunga malamulo. People just combine all this together and think, this is faith. Ndi amangoziphatiza zonsezo anthu nkumana kuti ichi ndiye chikhulupiriro. Everyone, that is not faith. Chimenecho si chikhulupiriro. Bible clearly says Baibulo momveka bwino likunena. faith comes by what? Chikhulupiriro chimadza ndi chani? Hearing. Ndi kumva. If you want to have faith, Ngati mufuna mukhale ndi you have to chikhulupiriro, listen to the correct word of God. mufune mumvetsere kumaona a Mulungu. Amen? Amen. But people don't listen. Koma anthu samvetsera. Because although 100 times I say this over and over again, Chifukwa ngakhale ndizibwereze molendo 100, you still hold on to the zeal that you have. mmakhala kuti mugwirabe changu chanu chimene muli nacho. You still hold on to your ways of worshiping. Mmakhala kuti mwagwirabe njira zanu zimene You still mmapembedzera. hold on to the ways how you've been praising, praying to God. Mmakhala mwagwirabe njira zimene mmakhala mugwiritsa ntchito pomupembedza, kupemphera kwa Mulungu. Everyone, that's why people do not understand, or people do not put their hearts to listen to the word. Ichi n'chifukwa chake anthu sayika chidwi chawo pakumvetsera ku mawu a Mulungu. You understand? Mumvetsetsa? Everyone, let's read Matthew chapter, chapter 15, verse 7. Mateyu chapter 15 tiwerenge verse yake 7. Matthew chapter 15, verse 7. Mateyu 15 verse. It says here, hypocrites, well did Isaiah prophesy about you, saying, Onyenga inu, Yesaya ananena bwino za inu. next, verse 8, Verse yotsatira. these people Anthu awa draw near to me with their mouth and honor me with their lips, andilemekeza ine ndi milomo yawo, koma ndi milomo yawo. but their heart Koma mtima wawo is what? uli kucha? Is far from me. Uli kutali ndi ine. Once again, Kachikenanso. what's wrong with these people? Ndi chovuta kwa anthu awa nchani? They have a zeal for God. Ali ndi changu chabe pa Mulungu. You understand? Mumvetsetsa? But God is judging. Koma Mulungu akuweruza. Because you say with your mouth that we honor you, we love you, Jesus Christ, you're our personal Savior. No matter how much you say this, Ndi sizutenge muno kuti munena mpaka pano ati makupembedzani kaya God musalekera looks muwapembedza. down into your hearts. Koma Mulungu amaona mitima yanu. Understand? Mumvetsetsa? Understand? Mumvetsetsa? Outwardly, how much you express yourself before God is not what God will see. Kunja kumene mudzionetsera kwa Mulungu sizofunika pamaso pa Mulungu. Do you have the words that can free you from your sins? Kodi uli ndi mawu amene akhoza kumasula ku machimo? Are you searching for the words that can free you from your sins? Kodi mukuyang'anayang'ana mawu amene akhoza kumasulani ku tchimo? Or are you still tied down
in zeal for God. kapena inu mwangomangirika mukufuna kwanu kapena kuti changu chanu. No, if I pray hard, God would accept me. Ndikapemphera molimbikira No, mulungu until andivomera. now, do you know how many years I've been going to church? Mudziwe kuti ndi zaka zingati ndakhala ndikupita tchalichi. From the day I was born, I've been following my parents to church. I've been worshiping, praising God. Why would God deny me? No, He will not deny me. Mulungu akandikane bwanji oyambira pachiyambi tsiku limene ndabadwa ndakhala ndikupita tchalichi kumpembedza. Mulungu sangandikane. Like that, people just take their experience, Mwachoncho anthu amangotenga experience yawo. what they have been doing with their outwardly, with their mouth, honoring God, Zimene akhala kupanga kunja pompembedza mulungu. praying, Kupemphera, worshiping, kupembedza. and they combine all this together and say, no matter what, I'm going to heaven. Ndi amangoziphatikiza izo zingafute bwanji ndipita kumwamba. So many people are tied down in their zeal, which we call it's your own self-righteousness. Ndi anthu ambiri angomangirika pa changu chawo chimene chinene kuti ndi chiyero cha inu nokha. Even if you understand this gospel, Ndi wina aliyense mukamvetsetsa uthenga and if you uwu, become free from sin, mukakhala mwamasuka kuchimo, Spirit of God comes down to your heart. mzimu wa mulungu udzabwera mu mtima mwanu. If you have a same spirit as Jesus has, Ndi mukakhala ndi mzimu omwe umene Yesu Khristu ali nawo, it's very clear. ndi zomveka bwino. Just by listening few words from what you say, we know whether you understand gospel or not. Pongomvetsera chabe mawu awiri atatu amene muyankhula, ndetu tidzazizindikira kuti muli mawu a mulungu. Understand? Mumvetsetsa? Do you understand? Mumvetsetsa? If you don't know how to become free from sin, Ngati simukudziwa kuti mukamasuka bwanji kuchimo, your many prayers, worships for God is meaningless, it's useless. ndi mapembedzero anu, mapemphero anu, zonse nzopanda ntchito. Here, let's see verse 9, the next, Matthew chapter 15, verse 9. And in vain they what? Worship me, teaching as doctrines the commandments of what? Men. Koma andilambira ine kwachabe ndi kuphunzitsa maphunzitso malangizo a anthu. Anything that dies. Ndi chine chonse chimene chimafa. Do you remember the first day I taught you? Anything that dies, anything that disappears, anything that dies is not word of God. Ndi ndimakuwuzani tsiku loyamba mukumbukira kuti makuwuzani chine chonse chimene chimafa, chimene chimasowa si mawu a mulungu. A doctrine Ndi chiphunzitso made by men, chopangidwa ndi anthu, using men's wisdom, kugwiritsa ntchito nzeru za anthu, can never wash away your sins eternally. sizingatsuke machimo anu mpaka na muyaya. That's why people say, I will pray for forgiveness. Chifukwa anthu amanena kuti andipemphere chifukwa chikhululuko. I will confess for my sins. Ine ndilapa machimo anga. Why people say like that? Chifukwa chani anthu amanena mochoncho? They are preparing themselves for the next time they commit sin. Then I'll pray again. Ndeno nthawi zonse zotsatira akachimwa, confess andikapempheranso, ndikalapanso. That's not how you wash away sin from God's point of view. Si mmene inu mumachotsera tchimo pamaso pa mulungu. Everyone, God has eternal power. Ndi mulungu ali ndi mphamvu zamuyaya. He wants to wash away our sins once and for all eternally. That's how He works. Ndi afuna atsuke machimo athu kamodzi mpaka na muyaya ndi mmene amagwirira ntchito. Understand? Mumvetsetsa? Now we want to introduce to you from these words in this Bible how you can become free from your sins in your heart. Ndi ife tifuna tikupatseni mawu mmene inu mungamasulidwire kuchimo kwa muyaya. But we have to be very clear. Koma tifuna tikhale achindunji. If you don't throw away your zeal, Ngati simutaya chidwi changu chanu, God will not give you the wisdom to understand His gospel. mulungu sadzakupatsani nzeru zomvetsetsa uthenga uwu. Everyone, that's why Bible says, Ndi chifukwa Baibulo limati, let's see one more verse before we finish. ndi vesi yomaliza tisanamalize. Galatians chapter 2 verse 19. Agalatiya 2 vesi yaka 19. Galatians chapter 2 verse 19. Agalatiya 2 vesi 19. Let's read all together. Tiye tiwerenge tonse limodzi. Ready? Mwakonzeka? Begin. For I, through the law, died to the law, that I might live to God. Pakuti ine mwa lamulo ndafa ku lamulo kuti ndikhale ndi moyo kwa mulungu. Everyone, it's not just because you want to go to God. Sinkhani yonena kuti ndifuna ndipite kwa mulungu. You can go. Kuti ndi kuti basi zitheka. Sorry, let me just read one more word. Romans chapter 7, Aroma 7 verse 2. vesi yake I think yachitatu. this will be more making sense to you. Kuti ziveke bwino kwa inuyo. For the woman who has a husband is bound by the law to her husband as long as he lives. Right? Is that right? If you have a, let's say, ladies here, if you're married to your husband,
by law, you are responsible to keep your relationship with that husband. kwa azimayi ino mukakhamwatira ndekuti ino mmakhala kuti muli ndi udindo osamala mamunayo. Is that right? Si choncho? But if your husband dies, then you can say you are free from the husband. Ndiye ngati mamunayo wafa ndekuti ino mmakhala masuka kwa mamunayo. Verse 3. Vesi yake achitatu. This is now important. Ndiye izi ndezofunika. So that if while her husband lives, ndipo chifukwa chachi ngati let's say our ladies, if you have your husband, he's still alive. ndiye tiyerekeze inu muli ndi mamuna adakali ndi moyo. Understand? Mumvetsetsa? I have my wife here. Ndi ndi mkazi wanga pano. I'm alive here. Ndiyeno ine ndakali ndi moyo. Right? Si choncho? I'm speaking to you. I'm preaching to you. Ndiyankhula ndi inuyo ndolalikira kwa inuyo. I'm alive. Ndidakali ndi moyo. But if my wife turns her eyes and look at another man, Ndiye ngati koma mkazi wanga angazitembenuka and she wants to marry another man, mwina ndipangeza mamuna wina. what is that? Ndiye chimenecho nchani? That is what? Chimenecho ncha? She will be called an adulteress. Amene adzatchulidwa wachigololo. Is that right? Si choncho? Is that right? Si choncho? Why Bible is saying like this? Nchifukwa chani Bible likunena chonchi? If you want to say, I want to keep the law, Ngati mufuna kuti ndikufuna ndisunga and also lamulo. I want to believe in Jesus Christ as my personal Savior, Pa nthawi imwe ndikhulupirira Yesu Khristu ngati mbuye ndi mpulumutsi wanga. is that okay? Zimenezo zabwinobwino? What is that? Chimenecho ndi cha? We call that spiritual adultery. Chimenecho timatcha chigololo cha uzimu. How many people say like that? Ndi anthu angati amene amayankhula chonchi? I believe Jesus Christ as my personal Savior. Ndimakhulupirira Yesu Khristu ngati mpulumutsi wanga. So are you free from sin? Ndio unamasuka Yes. How did you become free from sin? By doing the will of God. Unapulumuka bwanji apa kuchita What is chifuniro will cha of Mulungu? God? Ndi chifuniro cha Mulungu chake. Keeping the 10 Commandments. Akusunga malamulo khumi a Mulungu. Isn't that right? Si choncho? Isn't that right? Si choncho? Please answer. Isn't that right? Si choncho? Why? Because it's wrong. You don't want to answer? Ndi chifukwa nzolakwira simufuna But muyankhe. isn't that how many people believe? Si mmene anthu amakhulupirira koma? Yes, you know that you have to believe in Jesus. Ndi tudziwa kuti mukhulupirira mwa But Yesu you also Khristu. think that we have to keep the 10 Commandments. Koma nthawi imwe mufuna musungenso malamulo khumi a Mulungu. Right? Si choncho? So people say both. I believe in Jesus Christ and I try to keep the 10 Commandments. Ndi amanena zonse anthu ndimakhulupirira Yesu Khristu ndimasunga malamulo. Reverend, that is adultery. Chimene ndi chigololo. Spiritually, that is adulterous. Kuzimu chimene ndi chigololo. Adulterous people. Inu achigololo. Yeah, we saw Galatians chapter 2 verse 19. Galatiya 2 verse 19. If you want to go to God, Ngati mufuna mupite kwa Mulungu, law has to end. lamulo luyenera lithe. What has to end? Chithe ndi chani? Law has to what? Lamulo luyenera litani? End. Lithe. If law does not end and then you lamulo- go to God, that's another problem. That is adultery. Ngati lamulo silinathe upite kwa Mulungu chimenecho ndi vuto lina, chimene It's a chigololo. spiritual adultery. Chimene ndi chigololo cha uzimu. That's why when Jesus Christ came to this world, Nchifukwa ngakhale Yesu mmene amabwera pa dziko lino lapansi, it's not just that he has to die for our sins. sinkhani yoti angofa chifukwa cha machimo. He has to disconnect us, remove us from the law. Afunika atichotse, atimasule ku lamulo. Understand? Mumvetsetsa? Because if you're bounded by the law, Chifukwa ngati udakali womangikabe ndi if the lamulo, law is still alive, ngati lamulo lidakali ndi moyo, and yet you say, I want to go and believe Jesus, motero nkumana ndifuna kukhulupirira Yesu that is Khristu. spiritually wrong. It's a sin itself. It's sin. Kuzimu chimene cholakwika imene ndi tchimo. So there's another work Jesus has to do. Ndiye pali ntchito ine imene Yesu afuna He achite. has to free us from the law. Afuna atimasule ku lamulo. Do you understand? Mumvetsetsa? That's why today where we read Galatians chapter 3 verse 13, Ndiye chifukwa tinawerenga Galatiya amene cha verse the 13. Bible says like this. Ndiye Bible limanena mwachonchi. Let's read all together. Ready? Begin. Galatiya 3 verse 13. Christ has redeemed us from the curse of the law, having become a curse for us. For it is written, cursed is everyone who hangs on a tree. Khristu anatombola kutemberero la chilamulo atakhala temberero m'malo mwathu pakuti kwalembedwa otemberedwa aliyense opachikidwa pa mtengo. Everyone, one of the reasons why Jesus Christ gave himself to this curse, Ndiye chifukwa chimodzi chimene Yesu Khristu anadzipereka yekha kutemberero. why he submitted himself before the curse, Nchifukwa chani anadzipereka yekha kutemberero. was to redeem you, free you from the law. Afuna kuomboleni inuyo ku lamulo.
But you are saying, koma inu mukunena kuti I know the will of God. ndiudziwa chifuniro cha Mulungu It's to keep the 10 commandments. ndiko kusunga malamulo. Where is your Jesus who has freed you from this law? Nde Yesu wanu ali kuti amene akuombolani ku machimo. Isn't that right? Si choncho? Isn't that right? Si choncho? You're still bounded in the law. Inu munakala omangika ku lamulo. I should keep the law. Ndisunga lamulo. It's the will of God to keep the law. Ndi chifuniro cha Mulungu kusunga You're lamulo. still slaves under the law. Unakalibe kapolo pansi pa lamulo. Then why did Jesus Christ come to meet the curse for us? Nde chifukwa chani Yesu Khristu anadza The kumana. Bible says he came to be cursed so that we can become free from the law. Bible limene kuti anakhala tembere kuti atimasule ife ku lamulo. Bible says he died, he was cursed so that we can be free from the curse of the law. Bible limene kuti iye anapachikidwa kuti tikhale mfulu ku lamulo. But you are saying it is the will of God to keep the law? Koma inuyo mune kuti ndi chifuniro cha Mulungu kusunga lamulo. That's a disgrace to Jesus Christ. Nde chimene chamanyazi pamaso pa Yesu Khristu. That's cursing at Jesus Christ. Kumene kunde kutembera Yesu. Yet people don't even realize this. Nde koma anthu sadziwabe za izayi. Everyone, he did not die on the cross so that you spend your life trying to keep the law, keeping up with your zeals. Sana afe pa mtanda unoti inu mukakhale muyesetsabe ndi He kufuna kwanu. died on the cross. He received this curse to free you to keep the commandments. Anafa pa mtanda kutiwombola kuna kuti ife tikakhale omasuka ku malamulo. But today, in modern Christianity, still so many people are saying, no, we have to keep the commandments. Koma tsopano mu Chikhristu cha lero lino anthu ambiri akuti ndi udziwa chifuniro cha Mulungu. Question is, can you? Ndeno funso lino kuti mukhoza kusunga kwa Anyone, malamulo. can you keep the whole law without breaking one? Mukhoza kusunga malamulo onse osaphwanya kulimodzi. Without even thinking lust? Osaganizako zachigololo. Without even having hatred? Osakhala ndi mkwiyo. Bible says as you keep the whole law, you stumble one point. Nde Bible limene kuti ukakhala wasunga malamulo onse You wapolephera are limodzi. guilty of all. Akuti iwe ndi ochimwa kwa onsewa. And because we are people who are lawbreakers, Nde pokhala ife anthu amene tili ophwanya we are malamulo. people who are under this curse. Chifukwa choti ife tili pansi pa tembere limeneli. Now Jesus Christ gave himself up to free you, Nde Yesu anadzipereka yekha kuti and yet atipulumutse. you're going back to the law saying that you're going to keep the law Nde inu tsopano mubweranso ku lamulo unene kuti andisunga lamulo and tsopano. not seeking for the reason why God had to free us from the law. Nde osaganize chifukwa chimene Yesu Khristu anabweretsera Yesu. Why do you think he received the curse to free us from the law? Kuti chifukwa chani Yesu analandira tembere kuti atimasule Because ku tembere. no one is justified by the deeds of the law, Bible says. Nde chifukwa palibe munthu amene adzayesedwa olungama kudzera mu lamulo So Bible litema. instead of pushing us to keep the law, he freed us from the law so that we don't go back to the law anymore. Nde malo moti atikankhe ku lamulo iyeyo anatimasula ku lamuloko. But people don't know this true meaning of why Jesus Christ received the curse. Ndeno koma anthu samvetsetsa tanthauzo lilelo kuti chifukwa chani Yesu analandira tembere lili. Yet people are still insisting, I can keep the law, I can keep the law, I can keep the law. Nde anthu anakakamirabe andisunga lamulo ndisunga lamulo. Do you think God will be happy? Nde muona ngati Mulungu akhala osangalala. Do you think Jesus will appreciate that? Nde muona kuti Yesu ayamikira chifukwa chimenecho. Please answer. Do you think Jesus will appreciate you? Ndiyankheni muona kuti Yesu Your akuyamikirani. efforts? Mwayesetsa. Saying that I can keep the law. Do you think God will be happy with that? Ndisunga lamulo basi nde kuti Yesu akhala osangalala. Answer all together. Do you think he'll be Ndiyankheni happy? imodzi. Do you think he'll be happy? Until everybody answer, I will not end. Ufika na wina aliyense If you want to ayankhe. end, you have to answer. Ngati mufuna timalize Do you think muyankhe. God will be happy? Asangalala Mulungu. Do you think God will be happy saying that you can keep the law? Mulungu asangalala pokuona ni mune kuti musunga lamulo. Until I'm satisfied, it's okay. For hours and hours, you can go on. Do you think God will be happy? Akhala osangalala. Do you think God will be happy? Muone ngati Mulungu asangalala. Ayo. 2 hours. Do you think God will be happy? Akhala osangalala Mulungu. Still, they're not answering. Nde sakuyankhabe. Do you think God will be happy? Mulungu asangalala. If you say that, I should keep the law, do you think God will be happy? Mukamane kuti andisunga lamulo asangalala Mulungu. But why you say that? Nde koma nchifukwa chani unene choncho? Why you say that we should try to keep the law? Nchifukwa tunene kuti tisunge lamulo. Because you don't know the true way of righteousness. Chifukwa ino simudziwa njira yoona yokhalira olungama. Understand? Mumvetsetsa?
That's why you're still bounded in the law. nchifukwa mudakalumangikabe mu lamulo. Galatians chapter 3 verse 19. Agalatiya 3 verse 19. Bible says, Bible likuti, what purpose then does the law serve? It was added because of transgression, till the seed should come, to whom the promise was made. It was appointed through the angels by the hand of mediator. nanga chilamulo tsono chinonjezereka chifukwa cha zolakwa kufikira itadza mbewu imene adayilonjeza ndipo chinakonzedwa ndi angelo m'manja mwa Nkhoswe. Verse 23. Verse 23. Verse 22. 22. Verse 23. 23. But before faith came, we were kept under guard by the law, kept for the faith which would afterward be revealed. Koma chisanadze chikhulupiriro tinasungidwa pomvera lamulo otsekedwa kufikira chikhulupiriro chimene chikavumbulutsidwa There is a bwinobwino. faith Pali chikhulupiriro which will afterward be what? chimene kumapeto chidzatani Be revealed. chidzavumbulutsidwe. Amen. Amen. What you need to meet, Ndiye chimene mufuna mukumane you nacho. should not insist we should keep the law, we should keep the no. Sinkhana ndiyesetse ndisunge lamulo. Pastor, what is that? Ndiye abusa chimenecho nchani chikhulupiriro chimenecho nchani. What is that promise? Ndiye lonjezo limene ndiliti. Oh, I understand we cannot keep the law. What is that promise of God? What is that faith that we need to learn? Ndiye chikhulupiriro chake nchi chimene tifuna phunzire popeza muone kuti That's singasunga. the heart God is looking for. Ndiye ndi mtima umene Mulungu akuyang'ana. Do you understand? Mumvetsetsa? Do you understand, everyone? Mwamvetsetsa nonse? Once again, anyone who is under the law is what? Ati wina aliyense wokhala pansi pa lamulo ndi otani? Anyone who is under the law is what? Wokhala pansi pa lamulo wina aliyense ndi otani? Is cursed. Otembereredwa. Don't forget that. Osayiwala. Let's pray. Tipemphere. Father God, thank you for giving us this time to share the word. Atate wathu zikomo potipatsa nthawi iyi kuti tigawane mawu. Guide us so that we can learn the true word of God. Mutitsogole kuno kuti tikumane ndi mawu ona a Mulungu. It's not the zeal that you are looking for. Si chidwi chathu chimene mukuyang'ana. Bible says the just shall live by faith. Bible limene kuti olungama adzakhala ndi moyo ndi Faith comes by chikhulupiriro. hearing the word of God. Chikhulupiriro chimadza pakumva mawu a Mulungu. Lord, guide us to your faith. Guide us to your promise. Ambuye titsogoleni ku chikhulupiriro. Thank you for giving us this time. Zikomo potipatsa nthawi iyi. In all these things we have prayed in the name of Jesus Christ. Muzonsezi tapemphera mu dzina la Yesu Khristu. Amen. Amen. Okay, thank you.